stay. In every way try to please Him, at home, at school, and pray. Outside thee, outside thee, Jesus want me for outside thee, outside thee, outside thee. I'll be outside before Him. Jesus want me for outside thee, to shine for Him each day. In every way try to please Him, at home, at school, and play. Outside thee, outside thee, Jesus want me for outside Him, outside thee, outside thee, I'll be outside before Him. Pasian in phatna i neih khit ciangin ah tuni i kamlot ngah ding Ruth Dim in ah Manglai in ah hong sim ding hi. May God strengthen you in every good deed and word. 2 Thessalonians 2, verse 16 to 17. Amen. Siam lua Ruth Dim. Ken Zolai in sim ning maw. Thessaloni nihna a lian 2, a neu 16 le 17 khatvei a san sim ning, den ciang zui vo maw. Pa Pasian in a hoih gamtatna le kampaunate ah tha hong khauhsak ta hen. Thessaloni nihna a lian 2, a neu 16 le 17. Khatvei in zui vo maw. Pa Pasian in. Pa Pasian in. A hoih. A hoih. Gamtatna le. Gamtatna le. Kampaunate ah. Kampaunate ah. Hong thahatsak ta hen. Hong thahatsak ta hen. Hong thahatsak ta hen. Thessaloni. Thessaloni. Nihna. Nihna. A lian 2. A lian 2. A neu 16. A neu 16. 17. 17. 16 le 17 maw. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen inn nasem numeino nu in Pasian na sem ci hi a, inn nasem numeino nu hi a. Hoih mahmah e amah. Nui siusiu. A puan eng tawh maw hi a. Inn nasem numeino nu in ah Pasian na sem cih thulu hi in ah, Kumpite nihna a lian 5, a neu 1 pan 8 ah kimu thei hi. Tua le maw, tangthu ka gen ma ken maw, dotna khat hong dong nuam e. No Pasian na na sem ngei uh hia? Pasian na maw, kisem mate, no zong sem ngei. Ahi hang i sep dan pen kibang lo in ah, hih teng a numeino nu in ah koi dan a Pasian na sem hiam cih tuni gen ni maw. Khatvei lai a maw, Syria gam a galkap mang khat om hi ci. Tua pa pen hih teng ah a lak ni ngei hi a, na mu na, galkap mangpa min, tua a min pen Naaman kici hi ci hih teng ah. Na mu hia? Hih Naaman galkap pa pen, amah pen ulian hi na maw. Amah maw, kumpipa in ah zong it mahmah in ah maw. Kumpipa in it mahmah in ah maw. Bang hang a it hiam cih leh, kumpipa in ah it mahmah, bang hang a it hiam cih leh, amah pen gal khong a do ciang a maw, aman gamdangte khong a do ciang aman gal zo ziahziah e. Naaman in gal zo in ah maw, kumpipa in it mahmah. Tua laitakin ah amau gal sim in ah Israel gam va sim. Bang gam va sim ci ka le? Israel. Israel gam a sim ciang a maw, aman tua Israel gam panin ah numeino den ah kong lah maw, hih numeino nu pen a inn ah nasem dingin ah hong ciahpih hi. Hih teng ah numeino nu pen, Israel numeino nu pen, hiah Naaman in ah amau inn ah hong ciahpih maw. Naaman te pen koi teng a teng hiam cih leh Syria gam a teng. Koi teng a teng cih leh? Syria. Naaman te pen Syria gam a teng in ah aman Israel te kiangah a gal simna pan a numeino khat, Israel numeino nu khat a inn ah hong sam, tua hong tonpih in ah, tua hih na numeino nu pen in ah a zi huh, hih galkap mangpa i a zi huh in ah, Tua le hih tengah Naaman le a zite in pen amau maw, amau maw, hih dan milimte, hih tengah suang khawng tawh a kibawl milimte na mu na. Hih suang khawng tawh a kibawl milimte pen amau bia in a maw, a mai a thu ngen in a kun ngaungau hi ci. Ahi hanga maw, aman hih numeino nu in a pen aman milim khawng mai a kun nuam lo. Bang hang hiam cih leh aman Pasian bia, ei biak Pasian maw, vantunga om Pasian bia i cianga aman, en zong bia nuam mate. En zong maw, u un zong Pasian bia nuam ni mah ei. Idol te bia nuam lo, milimte bia nuam lo. Tua numeino nu zong maw, amah man milimte bia nuam lo, Pasian bia. Bang hang hiam cih amah a nunu a papa ten zong maw, amah hilh e, milim mai khua kun lo ding, milim khawng bia lo ding ci, amah hoih taka hilh ahih cianga maw, Pasian bek bia ding ci. Hilh ahih cianga aman tua Naaman te inn sungah a om hang, galkapte nasem a om hang, galkap mangpa nasem a om hang, aman tuate biakte bia lo in a. Tua cianga aman maw, kuang khawng sawp, tua hi ciang paden pauh khawng taih sitset in a, inn khawng phiat a tuamtuam hi. Tua ciang Naaman zi in a maw, hua tengah va hihsak o, tui hong sawh o a cih leh aman a hih khem, a hih dingah a sawl khempeuh khat zong nial lo in a na semsem ahih cianga maw. Hih nam, he lenpi dan, he lenpi le u u dan maw, Ruth Dim dan. Mapa dan, nunu dan. Thumang mahmah ahih cianga Naaman te nupa in pen, aw, hih nu pen thumang taktak ei maw. Amah Pasian la bia maw, amah Pasian pen ama nei tam maw ci, amah lamdang sa hi ci. Tua le ni khat ni cianga ama i a omna tua Naaman i zi pen e, zingsang cianga hong tho vet lo in a maw, a lupna tungah ci kapkap e. Tua cianga kapkap in a aman lamdang sa luai cianga maw, bang hanga kap nei a ci, eno hi tengah a limang lak ning maw. Bang hanga kap nei a ci na hiah na mu na, Naaman zi pen lupna tungah kapkap in a, amah hiah na kinul tho khe lo e. Tua cianga hi tengah tua numeino nu in a a pi kianga tui khawng va pua. U u dan a maw numeite hiah a pi kianga va pai in a ante. Hi tengah maw, ante va puak hi ci. Tua le a pi in a, tua naupang no nu in a maw, nang bang hang kap nei a, a ci a na maw. Kei maw, na pu pen maw ci, amah galkap mangpa pen e. Amah tun maw, phaknatna nei ci. Phaknatna nei ahih cianga kei dah lua, siavuante kiang khawng a kilaklak hang maw, siavuante in damsak thei lo, kei dah lua ci amah kap e. Bang hanga kap hiam cih leh amah maw, hih te phaknatna, phaknatna ahih cianga maw, hih a vunte kang phia, phuaite khawng kang in maw, phaknatna neite pen maw, amau a khut khawng a om leh a khutte tawng, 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 tawng in, tua khit ciang a khe khawng uh tawng, tua ciang amau a innkuanpihte tawh kiomsak lo, phaknatna neite. Amau maw, a gamlapi a kiomsak, phaknatna neite pen a innkuanpihte tawh kiomsak lo ahih cianga maw. Tua pen amah dah lua a, siavuante kiangah kilaklak ten dam lo, lo, kei dah lua ing ei ci. Tua le tua numei kiangah, pi aw, ko Israel gam ah maw, kamsang khat om in a, tua kamsangpa in a, vangliatna, Pasian in kamsangpa pen vangliatna pia in maw, aman na lamdang tampi tak bawl, cinate khawng damsak ziauziau hi a cih cianga, he, ci a pi, tua a pi in a maw, Naaman zi in a, tui khai khat hong sawh pak o, ka mai phiat pak ning ei ci, amah lupna tungah maw, tua lupna tung pana a mai phiatna ding hai khat a pia, a mai phiat in a, tua ciang tho saisai in a, oh, Naaman kiangah maw, na pu kiangah ken va gen ning ei ci, amah lawp lua in a, tua cianga Naaman kiangah maw, hia numeino nu in a, hi amau gamah, Israel gamah kamsang khat in a mi khawng cina khawng damsak ziauziau, Pasian in amah vangliatna pia ci. Tua ci hi ven a cih cianga tua Naaman zong maw, amah zong dam nuam lua ahih cianga aman tua amau i kumpipa kianga gen. Tua kumpipa in zong, aw, tua banga damsak thei Israel gamah om ahih leh ken Israel kumpipa lai hong khaksak ning ei ci-in aman, hiah Syria kumpipa in laikhak in a, Israel kumpipa kiang laikhak in a, tua a laikhak pen Israel kumpipa kiangah va kipia ta. Tua Israel kumpipa kiang a tun ciangin a, Israel kumpipa in a hiah a lai hong sim ta in a, a lai sungah bangteng kigelh hiam cih leh, no gamah Naaman pen phaknatna nei ahih manin a, a damsak thei, no na damsak nading un a, Naaman pen no kiangah hong paisak ing ci-in ah, aman letsong hon khat tawh maw, ngun, tua khit ciangin ah puan cih dan maw, tuate tawh letsong hon khat tawh tua lai pen khak hi ci. Tua lai pen a ngah cianga kumpipa in ah maw, Israel kumpipa, ha, ken hih phakna na neih pen ken koici damsak mawk ding, kei siavuan la hi lo. Tua pen ken koici ding ci amah. Ha, trouble e, amah lungkham lua in ah maw, a puan khawng bal kek gawp in ah amah dah lua e, dah lua in ah tua hih pen bel kei hong that nopna uh hi, ha, ken bangci ding ci amah maw, kap e. Tua Elisha in ah, kamsangpa in ah kumpipa a dah a theih ciangin ah, aman mi khat sawl in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, hih Naaman maw, phaknatna a nei pen Pasian in ah hong damsak thei hi, ken Pasian kiangah maw thu ngetsak leng Pasian in ah damsak thei ding hi, ci-in ah mi a va taisak ciangin ah kumpipa zong a lungkhamna teng ho ci a lung nuam ta maw. Tua ciangin ah kumpipa in ah Naaman, trouble nawn lo, amah lungkham nawn lo in ah, tua cinapa pen kamsang Elisha kiangah paisak hi ci. Tuni tangthu gen ding pen tua teng. Koi dan a tua Naaman pen hua tengah va pai in ah, a pai khit ciang bang teng hong piang lai hiam cih pen mai kal a gen ding maw. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, eite in i ciapteh ding ah, Redeem Talent pite. Tua numeino nu in ah, aman mi inn sungah Pasian na sem, bang dan a sem hiam cih leh amah citak mahmah maw. A inn sungte hoihtak ha in ah, ama i gamtatna, a kampaunate in ah pen a biak Pasian minthangsak maw. Tua mah bangah eite zong mi lakah i gamtatna, i kampaunate pen Pasian thei nai lote in ah ei i gamtat kampaunate hong muh ciang, ah, hih nu bel pil taktak e, a pau dan zong, a kam zong khum maw, tua khit ciang a gamtat dan zong hoih taktak e, ama hoih mahmah. Ama biak Pasian pen Pasian man hi ci ei, hong cih theih nadinga i gamtat, i kampau tawh hih numeinu dan mah in ah i lahkhiat ding Topa in deih maw. Tua ciang numeino nu in ah ama hih theih sunsun tawh Pasian na sem mate, aman kuang a silnate, inn nasem a sepnate ah ama biak Pasian min pen thangsak hi. Tua mah bangin ah eite zong i hihna ciatciat ah Pasian min i thansak ding Topa in a deih hi. Eite gamtat hoih, eite kampaute mite in hong muh ciangin ah i biak Topa Pasian min i thansak ding pen Topa in ah hong deih hi. Tuni tua teng ci phot ni maw leh, tu-in ah Papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Khai le, tu-in ah dotna dong ni maw, Lenpi le Redeem te ready ta maw? Ready ta mate. Dotna khatna, tua i gen tangthu sungah naupang no khat Pasian na a sem khat pen numei maw pasal? Numei. Numei. He, numei mate. Siam lua. Numei. Hi na amah pen Syria mite hia, Israel mite? Israel. Bang a nei le, Syria maw Israel? Israel. Israel, he, Israel mite hi. Tua khit teh ama i a pu ci mai ni maw, galkap mangpa in ah a lipkhap huai mahmah, a lauhuai mahmah natna khat ngah hi ci. Bang natna le? Leprosy. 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 Ei pau a bang a le? Phak natna. Phak natna. Phak natna maw. Tua phak natna. Aw, thei lo. Dong ngai ni na ngai lai maw. Tua khit ciang tua phak natna a ngah khit ciangin ah, Syria kumpipa in Israel kumpipa laikhak in ah, Israel kumpipa in tua lai a ngah ciang amah a lungkham lua, a heh khong suak gawp hi ci. Bang hang tam? Bang hang hi ei tam? Aman huh thei lo hi ven. Aman damsak thei lo. Damsak thei lo. Aman huh thei lo, aman damsak thei lo, ci amah pen a lungkham lua, a heh khong suak gawp hi ci. Hi na hangin ah Pasian in damsak mate. In kamsangpa tungtawn Pasian damsak hi. In tua ciang tua i tangthu gen pen tua teng hi na, hih tangthu tungtawn in ah tuni in ah a za ngai khempeuh zong nang pen naupang no khat hi lel mate, ahih kei leh pasal no maw, ai numei no khat hi lel ding. Ahi hangin ah nang i na nuntakna ah maw, na kampauna, na gamtatnate tawh nang Pasian na sem thei hi teh cih pen hih tangthu in hong gen hi. Tua ciangin ah tuni in a za ngai khempeuh zong i nuntakna, ei omna munah, numei nonu omna pen inn sung khat, anbuk khat hi napi in ah, aman tua mun sungah Pasian na sem, ei zong ei omna mun tekah Naupang note, numei note, pasal note, ei omna mun tek panin ah en Pasian na sem in ah Pasian minthangsak thei hang cih tua teng a kigen hi ni. A za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.